Tere õhtust, head vaatajad! Taas on käes advokaadi 45 minutit, rahvaadvokaadi 45 minutit. Ja kui me eelmine kord rääkisime asjatundjatega maksudest, seda, kuidas see praegune maksusüsteem on kujunenud, mida need maksud Eesti Vabariigis endast kujutavad, siis täna me peame igal juhul võtma ja tõstma esile selle probleemi ühe olulise aspekti ja see on küsimus inimõigustest. Ennem kui ma tutvustan meie tänaseid külalisi, tahaksin ma lugeda teile ette inimõiguste ülddeklaratsiooni artikkel 30. Tuletame meelde, et inimõiguste ülddeklaratsioon, see on ÜRO poolt vastu võetud deklaratsioon, võeti vastu 1948. aastal. See koosnes 30 artiklist ja viimane 30. Artikkel kõlab nõnda. Käesolevas deklaratsioonis ei tohi midagi tõlgendada, kui õiguse andmist mõnele riigile, isikute rühmale või üksik tegutsemiseks või tegudeks, mis on suunatud käesolevas deklaratsioonis toodud õiguste ja vabaduste kaotamisele. Minu head külalised, härra Ahto Lobjakas, tere taas tulemast ja nüüd inimõiguste asjatundja, mitte ainult inimõiguste keskuse juhataja, vaid ka õppejõud Tallinna Tehnika Ülikoolis, Kari Käsper. Eesti teaduselt, mis kindlasti oleks üks edasi viiv jõud ja annaks võimaluse luua baasi selleks, et inimõigusi paremini täita, et nende rahastamist vähendatakse lähema 5 aasta jooksul 1/3 võrra. Kui me võisime televisioonis kuulda, et nüüd sest hakkavad olema meil osadel apteekidel ukse peal sildid, et need on niisugused kvaliteetsed apteekid ja siis on järelikult olemas teised apteekid, mis ei ole kvaliteetsed ja kui mina näiteks juhtun elama selles piirkonnas, eriti kusagil maapiirkonnas, kus niisugust apteeki ei ole, millel on kvaliteedimärk olemas, siis kas meil Eesti Vabariigis ei kehti enam inimõigused? Inimõigused ei ole mingisugune selline lüliti, et nagu lambi lüliti, et sa lülitad sisse või lülitad välja. Inimõigused on selline teekond või areng, et meil on võimalus neid inimõigusi kaitsta rohkem, vähem ja meil on võimalus ka, ütleme, neid inimõiguste mõttes vaadata, mida me seal all käsitleme. Kindlasti ma ei ütleks seda, et inimõigused kuidagi ei ole tänapäeval enam olulised. Ma arvan, et pigem kui me vaatame neid tõsiseid debatte, mis ühiskonnas toimuvad täna, siis need on otseselt või kaudselt seotud inimõigustega. Ja mitte ainult Eestis, aga kogu maailmas. Kõik need küsimused, ma ei tea, Guantanamo Bay, eks ole, kinnipidamisasutus või Snowdeni, Edward Snowdeni paljastused massjälitustegevuse osas, et need kõik jooksevad ja need on kõik seotud inimõiguste teemadega. Ahto, sina, kes sa oled elanud ja õppinud ja töötanud palju aega väljaspool Eestit Euroopas ja võtad ka selle teadmise, ma arvan, et sa mõtledki nende teadmiste raamides. Kuidas sulle tundub, kas inimõigused need selles ülddeklaratsioonis, aga ka Euroopa vastavas dokumentis on oma tähendust minetavas või on nüüd vaja teha mingisugune uus dokument, mis võtaks kuidagi kokku ja aktualiseeriks tegelikult nende inimõiguste tähtsuse tänases ajas? Siin on kaks aspekti alati, eks globaalne ja kohalik. Ja teatud mõttes ma võibolla üritaksin sellest küsimusest kõrvale põigelda. Esiteks globaalses mõõtmes või võtmes tuleb mulle meelde, kui ma eksigi, see on vist Immanuel Kanti tsitaat. Immanuel Kant on kogu selle valdkonna selline kontseptuaalne või vaimne isa. Ta ütles kunagi sellise lause, et inimsuse või inimluse kõveraks kasvanust puust on võimatu saada midagi sirget.
ja ma arvan, et tal teatud mõttes oli õigus, see ei takistanud teda muidugi seda asja siis kontseptsioonide või mõtete tasandil paika panemast väga ühemõtteliselt ja noh, niimoodi, et ta on kõikide nende või see, mida ta siis kirjutas, on kõikide nende dokumentide ja deklaratsioonide fundamenteks ja annab ette ka selle arhitektuuri, kuidas see peab olema. Aga Kant andis endale väga hästi aru, et see, mis on teoreetiliselt kirja pandud, ei ole praktikas alati rakendatav või isegi kunagi rakendatav arvestades, et inimühiskond on niivõrd mitmepalgaline, eks. Ja mida me näeme üldiselt maailmas on läbi eriti viimase, ma ütleksin 50 või 60 või 70 aasta pärast teist maailmasõda, näeme ühelt poolt seda, et nõudmine nende õiguste järgi on universaalne. Inimõigused on võib-olla kõige edukam lääne eksport üldse, kõik saavad sellest aru. Aga aru saadakse igas kohas erinevalt ja kui on selline teine universaalne tendents olemas maailmas täna, siis see on selline peaaegu vastu tendents. Kõik tahavad inimõigusi, aga kõik tahavad ka õigust ise olla enda moodi. Noh, väga hea näide on moslemiühiskonnad teatud mõtteseks. Elementaarne inimõigus valida endale ise valitsejad, ehk siis demokraatia ja sellest on siis kasvanud välja selline sotsioloogiline seaduspära, mida kirjeldatakse kokkuvõtlikult siis üks inimene, üks hääl ja üks kord, sest et kes iganes valitakse, teeb selle asja siis selliseks, et ta on Egiptuse demokraatia või ta on, ma ei tea, Tuneesia demokraatia ja me näeme seda ka laiemalt muidugi nüüd Venemaal näiteks ja mujal. Et mida ma üritan öelda on see, et teatud mõttes me peame vältimatult arvestama universaalse ideaali kõrval sellega, mis on kohalik reaalsus. Ja mis muidugi ei tähenda, et me kohaliku reaalsust ei peaks üritama nihutada selle universaali poole või ideaali poole ja see ongi selle deklaratsiooni punkti mõte, ma arvan. Aga kohe praegu siin ja täna ei saa. Ei saa. Muidugi nüüd me peame tegema ühe väikeseks kursi lähiajalukku, et ka natukene selgitada, mitte õigustada, aga selgitada seda, miks me tegelikult ikkagi hommikust õhtuni nendest inimõigustest ei räägi. Sest 48. aastal, möödunud sajandi 48. aastal, kui ÜRO-s dokument vastu võeti, siis olime me okupeeritud Nõukogude Liidu koosseisu ja koosseisus ja noh, 49. ja ka 50. ja 51. aastal või sisuliselt selle dokumendi mainimise või mõne pügala meelde tuletamise eest sattuda vangilaagrisse või kas Eesti NSV-s või kusagil kaugemal. Ja ma mäletan, et noh, üks allikas, kus siis eestlased sellest inimõiguste deklaratsioonist said kuulda ja ka nendest inimestest, kes seda dokumenti aluseks võttes ka meie huvide eest püüdsid seista. See oli üks ole Ameerika hääl, kus aga sageli sellest dokumentist räägiti. Aga noh, üldiselt oli see tabu teema. Kodudes võib-olla kusagil vaikselt sellest räägiti, et noh, tore on, et tegelikult kusagil ju mõeldakse nõnda. Kusagil on pandud kirja õigused, mis varem või hiljem peavad ka meieni laienema. Nüüd ennem veel, kui Eesti taasiseseisvus toimus Helsingis 75. aastal üks sündmus, mis kogus kokku kõik tolaaegsed riigid maailmas, vähemasti nad olid sinna kutsutud ja seda protsessi nimetatakse Helsingi protsessiks ja sellel protsessil oli ka lõppakt dokument, mis koostati, kus on ka juttu lisaks sellele, mis puudutab sõjajärgseid riigipiire. Seal on juttu ka inimõigustest ja nende tagamisest, ka rahvuste enesemääramise õigusest ja nii edasi. Tolla ajal kuulusime me jätkuvalt Nõukogude Liidu koosseisu, kuid no, see liit oma esindaja kaudu kirjutas sellele dokumentile alla. Nüüd, kui Eesti taasiseseisvus, siis korraga sündis üks väga imelik asi. Loomulikult võeti Eestis rahvahääletusel vastu põhiseadus, mis on demokraatlik. Ja sellega seoses tekis olukord, kus inimõigustest, millest me tegelikult eestlastena ja siin riigis elanud inimestena ei olnud kunagi õieti saanud rääkida ja arutada, ühtäkki kujunes välja situatsioon, et inimõigused see on ainult teema, mis puudutab Eestis elavaid vähemusrahvusi, et eestlased on nüüd saanud oma riigi tagasi ja kõik vajalikud õigused on meile tagatud põhiseadusega ja see teema
võeti just kui suures poliitikas ja ka väiksemas poliitikas päevakorras maha. Ainult vene keelt kõnelevad inimesed moodustasid vastavad keskused ja võistlesid selle eest. Ütelge, kuidas see küll õnnestus? 90-ndatel ja hiljem ka Eesti juhid ja ütleme siis sellised see õigustati või see inimõiguste käsitlus oligi mingisugune lääne import. Et me peame neid inimõigusi kaitsma, sest muidu me ei saa Euroopa Liitu, muidu me ei saa NATO-sse, muidu meid ei võeta eurooplastena. Seda ei mõtestatud kuidagi lahti. Ja muidugi inimõiguste endi arengus oli tollal toimunud väga palju muutusid. 90-ndad olid üldse väga murrangulised üldse inimõiguste ülemaailmse arengu mõttes. Siis oli see Viini konverents, kus siis pärast külmasõja lõppu leiti, et nüüd on vaja ühendada seda neid kahte väga erinevat ka inimõiguste käsitlust, mis üks olid siis selle nõukogude bloki poolt, kus siis sotsialismi maade poolt, kus siis juhiti tähelepanu eelkõige majanduslikele, kultuuriliste ja sotsiaalsetele õigustele, mis oli siis vastukaaluks sellele läänepoolsele poliitiliste kodaniku õiguste siis eelistamisele või prioritiseerimisele. Siis 90-ndatel üriti neid kahte asja ka kokku viia ja üritati väga tugevalt üldse seda inimõiguste arhitektuuri või ülemaailmset jõustamismehanismi algatada, mis tähendas, et ka Eesti riigi suhtes tuli selline suhteliselt suur surve väljast poolt. Et me ise mäletame igasuguseid volinike ja tegelasi välismaalt delegatsioone, kes käisid ikkagi vaatamas, kas Eestis inimõiguste olukord on ikkagi, kuidas siis on ja kas võid vene vähemusi diskrimineeritakse või diskrimineerita. Et Eesti sellises ühiskonna teadvusesse jõudsid inimõigused paraku just sellisel viisil, et meid just kui süüdistati milleski, et te siin ei täida inimõigusi või et teie riik on kuidagi või ühiskond on kuidagi valesti või halvasti ja ei vasta nagu mingitele nõudmistele, aga väga selgelt ei ole lahti seletatud, miks need nõudmised üldse head on või miks meil on üldse inimõigusi vaja, millest see loogika eks ole pärineb. Ja täna me olemegi nagu sellises olukorras, kus väga paljudes küsimustes siia maani, kas me räägime soolisest võrdõiguslikusest või muudest teemadest, võrdsest kohtlemisest, kus siis Eesti poliitikud räägivad, et me peame seda tegema, sest me tahame olla euroopalikud. Mitte ei räägi seda, et mis väärtus sellele meie inimeste ja ühiskonnale ise enesest sellel asjal on, et me ei pea seda tegema, mitte sellepärast, me võiks seda teha, me peaksime inimõigusi austama ka siis, kui me ei tahaks olla Euroopa Liidus või NATO-s või kuskil mujal. Et see on oluline meie enda ühiskonna arengu ja inimeste, ütleme, nii majandusliku sotsiaalse arengu mõttes. Ahto, kas see on siis ikkagi nii, et meil on see inimõigused on niisugune importkaup, et me ikka veel püüame nagu vaadata, et kas on niisuguseid kauplusi, kus seda importkaupa müüakse ja sealt kuidagi saab midagi õngitseda. Et millal me ise neid inimõigusi tootma hakkame? Ma tean, et ma provotseerin, aga sa oled ka inimesed, keda võib provotseerida, ma tean. Jah. Ei, kahtlemata on need import, siin ei ole mingit kahtlust. Minu pärast loeme Läti Henrikuteks, nii palju kui Läti Henrikud võib võtta adekvaatse kroonikuna nendest aegadest asjadest, mis siis siin valitsesid 800 aastat tagasi. Me olime hoopis teist kui ühiskondeks, aga lugegem ka näiteks Anton Hansen Tammsaaret ja nagu projekteerigem või ekstrapoleerigem tema tõesti õigusest üks ühiskonna korralduseks. Me saame veidikene teissuguse pildi, ma arvan, ka kõige parema tahtmise juures kui täna. Ja eks need inimõigused tulevad seal sisse läbi Tartu ja ülikooli ja selline on ka olemas, aga ta on ka tunnetatult teatud mõttes võõraseks. Ja siin pole midagi parata. Eesti ei ole ajalooliselt see ala olnud või see ütleme selle nende arengutes süda, kus need inimõigused on teoreetiliselt välja töötatud, aga mitte kunagi kusagilt tühjast õhust, vaid ikkagi B arenevast ühiskonna korraldusest, kus need õigused on saanud tekkida. Siin on sügavad ajaloolised põhjused, siin pole mõtet väga need süübida, aga see on kontinentaalse Euroopa teatud osade Suurbritannia, kus nad nagu ka, ütleme, kus nad on üles kasvanud. Ja neid nüüd üritatakse välja poole ikkagi eksportida ja selles mõttes Eesti impordib. Ja impordib ta teatud tasandil väga hästi. Kokkuvõtlikult ma arvan, et kõik elementaarsed õigused või need, millest me räägime ÜRO ja konventsioonide tasandil on meil kodanikal olemas. Tänu Euroopa Liiduga liitumisele, nagu Kari väga
ülevaatlikult kirjeldas, mis on nüüd puudu või mis on nüüd nagu see teise etappi küsimus on, et sotsiaalsed õigused teatud mõttes siia kuuluvad ka tolerants, eks, anti- või diskriminatsiooni küsimused, siia kuuluvad naiste õigused, soovõrdõiguslikkus ja nii edasi. Ja siin on meil muidugi jälle natukene oleme teiste sabas, aga nüüd palju väiksema vahemaaga kui nende ülenud õigustega. Eks nad tulevad ka ja on ka poliitikuid, kes sellest aru saavad, kaasa arvatud näiteks noh, president meil, kui ta tervitas kooseluseaduse vastuvõttu, ütles, et Eesti ei saaks hakkama ühiskonnana, kui ta vähemusi diskrimineeriks ja see on väga õige mõte ja see on väga läänelik mõte. Aga nüüd muidugi kolmas ja meid nagu kolmas aspekt, mis teeb meid teatud mõttes erinevaks Euroopa kogemusest ongi see vähemuste problemaatika ja siin on jah, Eesti riik rakendanud sellist nagu lähenemist või lähtunud sellest eeldusest, et välja arvatud need inimesed, kes on totaalselt integreerunud või ehk siis peagu assimileerunud, ülejäänud lähevad millalgi ära ja nendega ei tule arvestada samas võtmes või samas kategoorias kui ülejäänud Eesti kodakondsetega. Ja see on muidugi koht, milles meile võib siiamaani etteheiteid teha ja mida ka Venemaa siis päris kas on edukalt, aga professionaalselt eksploateerib, eks siiamaani välja. Enne kui ma annan sulle edasi vaidlemiseks ja varutamiseks sõna, tuletame ka meelde, et noh, me ikkagi tegelikult ka praegu räägime rohkem nende poliitiliste õiguste kontekstis inimõiguste dokumentidest. Aga me väga sageli unustame, et on olemas ka sellest ülddeklaratsioonist tulenevad teised dokumentid, kus näiteks peatähelepanu on pööratud sotsiaalsetele, majanduslikele ja kultuurilistele õigustele. Ja nende järele on ilmselt Eestis täna kõige suurem ja karjuvam vajadus, sellepärast, et kui me räägime 2014. aastal palgavaestest ja ütleme, et see on kooskõlas inimõiguste deklaratsiooni ja sellest inspireeritud teiste vastavate deklaratsioonidega, siis me oleme häbematud. Kas ole ju? See ei käi kokku inimõigustega, et meil on olemas palgavaesed. Ja nüüd ma tahaksin küsida teie käest, et millal me hakkame siis tõsiselt käsitlema ka neid dokumente, mis on võetud vastu nii ÜRO tasandil, nii Euroopa tasandil ja kus räägitakse just nimelt nendest sotsiaalsetest, majanduslikest ja kultuurilistest aspektidest. Ma väidan, et tookordne lõhe Eestis nii-öelda eestikeelsete ja meelsete ja mitte eestikeelt kõnelevate inimeste vahel suudeti nii suureks kiiluks lüüa just tänu sellele, et meie vaatasime ainult seda poliitilist aspekti, poliitilistest õigustest rääkides. Jah, siin probleeme ei ole. Mäletan seda, kui olin ise rahvastikuminister ja me kirjutasime tegelikult need sotsiaalsed probleemid ka dokumentidesse sisse, siis seadusandlik kogu selles otsuses praakis need kõik välja ja keskendus kogu selle integratsiooni probleemi ainult keele õppele. Jah, aga raha ei kasva puu otsaseks ja majandusõiguste osas ei ole parata, aga nad on realiseeritavad niivõrd, kui võrd riik on rikaseks. Ja see ei tähenda, et me ei võiks nüüd või ei peakski valitsusi hindama järjest selle põhjal teatud mõttes osaliselt, kui hästi nad tulevad toime Eesti majanduse arendamisega ja muidugi ka noh, ütleme, ümberjaotuse korraldamisega. Eks? Aga ümber saab ikkagi jaotada seda, mida on ja siin on need piirid on suhteliselt kitsad. Üks oluline põhimõte, mida siis sellel 94. aasta Viini kongressil kinnitati, oli see, et inimõigused on jagamatud. See tähendab, et see inimõiguste kogum, seda tuleb võtta ühe kogumina. Et seda ei saa võtta sealt välja mingisuguseid õigusi, sest sul on alati, et õigused on omavahel tugevalt seotud. Selles mõttes, et sa ei saa näiteks, noh, sa ei saa kasutada oma õigust sõnavabadusele, kui sa ei oska kirjutada, kui sa ei ole haridust saanud, kui sa ei oska ennast väljendada, sa ei saa kasutada väga paljusid oma õigusi, kui sa elad lihtsalt selles vaesuses. Selles mõttes, et, noh, et sul võivad olla need toredad õigused olemas, kaitstud, aga siis see reaalne nende õiguste kasutamine on väga suur probleem. Et selles mõttes mina olen ikkagi inimõiguste universalist, et ma nagu usun, et kõigil inimestel on kõik need õigused olemas, aga lihtsalt meil erinevatel riikidel, erinevates regioonides on erinevad probleemid nende õiguste kasutamisel. Et Eestis tõesti võib öelda, et inimõigused on suhteliselt hästi kaitstud sellisel valdaval enamusel. Aga nii pea,
kui sa satud mõnesse või oled kuulud mõnesse vähemusgruppi, kus siis riik peab tegelikult tegema ekstra samme, mingisuguseid lisapingutusi, et nende inimõiguste reaalset kaitsmist tagada, siis seal on suured probleemid. Kas me räägime siin puudega inimeste olukorrast, eks ole, me räägime soolisest ebavõrdsusest, kus on vaja mingisuguseid täiendavaid meetmed. Me ei saa öelda, et meil on lihtsalt need kõik inimõigused kõigile täpselt ühte moodi, sest et inimesed on erinevad ja neil on erinevad olukorrad. Et see on see, noh, see metafoor, eks ole, et sa võid ju teha kõikidele inimestele, eks ole, sissepääsuks kuhugi hoonesse trepi, aga osa inimesi lihtsalt ei ole võimelised sellest trepist üles minema. Ja siin on oluline riigi kohustus siiski teha see trepi kõrvale midagi muud. Ja nüüd on küsimus, et see võtab raha, eks ole. Et inimõiguste kaitsmine ei pruugi olla odav. See sõltub riigi eelarve prioriteetidest ja valikutest, sest noh, raha ei ole, seda raha kunagi ei ole, aga see sõltub sellest, millesse me oleme otsustanud seda raha panustada. Aga on teatud miinimumnõuded, teatud haridus miinimumtased veel tasuta, teatud ütleme, muud asjad, mida sa pead, mille osas sind ei tohi, sul peavad olema see, ütleme, mingi miinimumprogramm peab olema täidetud. Ja see miinimumprogramm muidugi sõltub tõesti sellest, et kuidas selle ühiskonna areng parasjagu on ja kui palju, noh, et selles mõttes mitte, et seda inimõigust ei oleks, aga küsimus on selle tagamises, et kas see riik on võimeline näiteks reaalselt midagi tagama või mitte. Miinimumid näiteks, eks, ja nii edasi, need kõik on ju konventsiooni otsustada või kokkuleppe küsimus, et nad ei ole kusagil kivisse rajutud, kant ei ole mingisugune allikas või ükskõik, ütleme, deklaratsioonist ei võta neid välja, eks. Ja alati on siis situatsioon, kus me ikkagi ideaalist oleme teatud mõttes kõrvale kaldes ja kui me vaatame nüüd ajalooliselt, eks, kui me, noh, ma ei tea, 19. sajandi keskel, kui tekis demokraatia või alguse poole sõltuvalt ühiskonnast, eks, tekis demokraatia küsimus, naistele laienes ta alles 20. sajandi alguses, eks, sotsiaalsetest õigustest poolt keegi kuulnud enne Bismarcki, noh, Bismarck tegi ta võimalikuks alles, eks. Ma nüüd selles mõttes, kui me nüüd ahistoristlikult läheneme sellele asjale, ütleme, saaksime kuidagi ajamasinaga minna 19. sajandi algusse, me võiksime kõik selle lõhki lasta ja öelda, et mis mõttes te räägite meeste valimisõigusest, aga kus on naiste valimisõigus, kus on sissetulekud edasi, järelikult midagi pole hakanud arenema. Me peame aktsepteerima seda, et need asjad ikkagi reaalses ühiskonnas tulevad samm-sammult, mis ei tähenda, et ei tuleks, aga nagu sa ise ütlesid, need miinimumidki on elementaarselt paika pandavad ühiskonna poolt. Eks? Ja ma ei ütle, et need miinimumid võiksid kõrgemal olla, aga mida ma üritan öelda, on see, et kui see asi nüüd, noh, ütleme, kui me saaksime oma valitsuse, mis või ütleme, homme riigikogu tõstaks palgad Soome tasemele, eks. Kaua see ühiskond meil siin kestaks? Või kui me üldse ei kulutaks kaitsele ühtegi protsenti, eks, mis siis juhtuks? Tasakaalustamise küsimus. Universaalsus on kõik tore, aga ta ikkagi peab lokaalselt kohalikult saama mingisuguse eluvõimelise vormi endale, eks. Ja siis seda vormi võib vaikselt kõpitseda, aga mitte vastupidi. Teie mõttekäik ja arutlus on midagi, mille on raske vastu vaielda. Aga nüüd ma küsin sellise küsimuse, et kui me võtame piiblist, mis on kristluse üks niisuguseid olulisi allikaid ja dokumente ja seal kirja pandud 10 käsku. Ma arvan, et selle 10 käsu vastu ei ole ju meil mitte kellelgi, mitte midagi. Need on tegelikult mõnes mõttes nii lõputud lihtsad asjad, aga samal ajal, kui inimesed elaksid 10 käsu järgi ja isegi tundmata kõike ülejäänud, mis piibli raamatu erinevates raamatutes kirja on pandud, siis ilmselt me elaksime paradiisis. Ja see 10 käsku ongi jäänud minu meelest sellele tasemele, ta on küll, et see, aga see on mingisugune liimes lõpmatus, eks ole, et noh, see on tore, et see on kusagil kirjas ja paremad meist järgivad seda rohkem, vähem, paremad järgivad seda vähem ja pärast surma, noh, viimse kohtulaua ees igaüks annab personaalselt asjast aru, kuidas ta sellega kõigega hakkama on saanud, aga mul on tekkinud selline hirm, et need inimõiguste alased dokumentid hakkavad meil natukene samasse staatusesse jõudma, nagu on see 10 käsku. Kõik on ilus, nõus, aga no olge, me oleme ainult inimesed, ei ole võimalik kõikide nende käskude järgi elada. Aga üks asi on muidugi 10 käsu sisu, eks ka seal on nüüd käske, mis tänapäevases ühiskonnas on ilmselt anakronistlikud, eks kõik muutuvad, aga olulisem, mis nagu mulle nüüd kerkis mõttesse kuulates seda 10 käsu mõtet, oli see, et on see, et kõik sõltub jõustamisest, eks. 10 käsku jõustavad ka islami fundamentalistid teatud mõttes ja ma kujutan ette, et Karile peaks nagu definitsiooni kohaselt meeldima ühiskond, kus meil oleks, ütleme, ÜRO selle inimõiguste deklaratsiooni shariaat näiteks, eks.
saaks ka kusagil universalistlikumaks. Küsimus on jõustamises. Ja siin ongi see, ütleme, tegelikult ütleme, inimõiguste põhine lähenemine tähendab seda, et sa pead, on vaja anda esiteks need võimalused, need inimõigusi järgida ja teadlikkus nendele, kellel on kohustus. Ehk siis riigil, riigi ametnikel, kõigil nendel, kellel on mingisugused inimõiguste alased kohustused kellegi suhtes. Et sellega peab tööd tegema. Et oleks see teadlikkus, et, noh, et see riigi ametnik, kes täna näiteks diskrimineerib kedagi vanuse tõttu, kui ta võtab tööle sotsiaalkindlustusametis, eks ole, et siis ta teaks, et ta tegelikult rikub inimõigusi, et tal on nagu kohustus ametnikuna neid mitte rikkuda. Siis teisest küljest on ka see oluline töö inimestega, nende teadlikkusega ja nende võimega minna oma inimõiguste kaitseks, astuda välja ja kasutada seda olemasolevat mehanismi. Sest tegelikult on olemas need tõhusad või vähem tõhusad, eks ole, vahendid olemas, aga neid ei kasutata. Seda meie näeme oma töös, noh, eriti Eestis, aga ka mujal maailmas, et tegelikult inimõiguste rikkumise ohvrid ei kasuta võimalusi oma inimõigusi kaitsta. Ka meie enda kohtud tegelikult ju kõik peavad inimõigusi rakendama nii neid, mis tuleb põhiseadusest, Euroopa inimõiguste konventsioonist, kui tegelikult nüüd ka juba Euroopa Liidu õigusest, mis need, mis kus siis kehtib Euroopa, kus siis õigus tuleb Euroopa Liidust või Euroopa Liit, liikmesriik rakendab Euroopa Liidu õigust. Eesti riik väga palju tegeleb sellega, et ta raporteerib näiteks erinevatele rahvusvahelistele organisatsioonidele selle kohta, kuidas Eestis need inimõigusi ikkagi austatakse ja kes ja kui inimesed ja kodanikuühiskond rohkem selle asjaga tegeleks, rohkem sinna sekkuks, siis see avaldaks riigile palju tugevamat survet. Lisaks sellele muidugi, et iga üksik isik, et kui tema õigusi on rikutud, pöördub, see peaks olema normaalne, et ma nüüd pöördun kohtusse ja võitlen selle vastu, mitte lihtsalt ei kehita õlgu ja ütle, et oi, et halb elu on. Ja seda täpselt samamoodi võiks teha. Nii, minu mõelest võiksid nagu praegu puudega inimesed järjest minna lihtsalt kohtusse, kaevata kohtusse neid ettevõtteid, kes neid ei lase, eks ole, oma kauplusesse sisse või ei võta neid tööle, ei kohanda oma töökohti, eks ole. Et siin on tegelikult sellised, need on olemas need võimalused, kuidas neid õigusi jõustada, aga me näeme, et probleem on ka selles, kellel need õigused on, et kuna neil ei ole seda teadlikkust ja ei ole võib-olla ka neid peetakse võib-olla kohtuskäimist peetakse hästi kulukaks, arvatakse, et see on ka seotud, eks ole, riskiga. See on absoluutselt ka tõsi. Mis on tõsi, eks ole. Ja ei ole ka võib-olla piisavalt neid esindusorganisatsioone, kes suudaksid aidata inimesi, et nad saaksid kohtusse pöörduda. Jääbki küsida, kuidas me saaksime seda olukorda parandada. See kõik on õige. Just. Ja see, jah. Ma tahan nüüd veel natukene nii-öelda vaatajatele meelde tuletada, et need kaks niisugust suurgruppi, kelle puhul me ilmselt tunnetame seda inimõiguste mitte realiseerimist kõige teravamalt täna, on tõesti puudega inimesed ja on ka lapsed. Aga huvitav on see, et see on ka rahvusvaheliselt tunnetatud probleem ja selle tõttu on võetud eraldi õiguste konventsioonid vastu nii laste jaoks kui ka puuetega inimeste jaoks, mis on jumal tänatud ja mis muudab ilmselt näiteks ka kohtusse pöördumise ja kõige muu natukene lihtsamaks, aga kas nüüd seda malli järgides peaksime me võtma vastu ka eraldi deklaratsiooni nende inimeste jaoks, kes saavad miinimum palka ja alla seda ja nii edasi ja nii edasi. Me vist ei saa seda niimoodi pihustada ja eri konventsioonideks lahti kirjutada. Me lõhume ju niimoodi ühiskonda. Aga see on ilmselt survegruppide küsimus. See on alati, need asjad on alati nagu kolme sellise, kuidas öelda nüüd, pooluse vahel, kui saab olla kolm poolust. Üks on rahvusvahelised normid, üks on huvigruppi olemasolu, kas siis minu puudega inimesed ja siis kolmas on ühiskondlik ära tundmine. Ja need kolm asja tuleb viia nagu teatud mõttes tasakaalu. Ja ma ütleks, et Eestis võrreldes Ida-Euroopaga ja selliste lääne kaugemate kohtadega asjad väga halvad oleksid, aga meil on asjad kindlasti halvad, kui me võrdleme näiteks olukorda Rootsi või Saksamaaga, aga õnneks me oleme nagu õiges rongis ja eks nad vaikselt paranemad, aga ma olen täiesti 100% nõus Kariga, see kõik on, tähendab, need võimalusi on palju rohkem,
kuidas neid asju nagu realiseerida ja tegelikkuseks muuta. Küsimus on selles, kas on neid tegijaid, kas on tahtjaid, kas on muutjaid ja võib-olla tulekski siis ka nendel meie inimõigusorganisatsioonidel keskenduda väga konkreetselt viisidele, kuidas siis võimestada neid inimesi, eks? Mitte ainult kriitikale teatud mõttes, vaid ka... Sest väga raske on inimõigusi kaitsta kellegil kõrvalisel, et sa tuled nagu, et näiteks puudega inimeste puhul on suur probleem ongi ühiskonnas see, et neid on alati koheldud kui objekti, mitte subjektina, eks ole, et neid koheldakse kui asju, kellele tehakse midagi ära, kellele on vaja maksta mingeid toetusi, keda nüüd tuleb muuta selliseks, et nad saaksid tööle minna või et nad oleksid valmis. See on totaalselt lihtsalt vale lähenemine. Tegelikult peaks selle keskmes olema, kes see puudega inimene ise ja need ühiskonna takistused. Aga ühiskond on teatud mõttes ka lubanud endale seda. Ja kui mina võin nüüd lubada endale kriitikat nagu sinu stiilis teatud mõttes, siis mis mulle alati, et ma nüüd välismalt Eestisse pika aja järgi naasnuna, nagu hakkab silme ja kriibib hinge, on need võib-olla teatud mõttes siin ma kujutan ette väga nagu populaarsed ja mõistetavad kampaaniad nagu jõulutunnel ja edasi. Kõik need on üksikuti võttes ja asjad, mida tegelikult riik peaks tegema ja teatud mõttes need üks kõik kui õiged ja toredad need kampaaniad ka ei oleks nad vaikselt, aga omal siuksel varjatud moel võtavad ära riigilt seda vastutust ja vajadust ise selle asjaga tegeleda. Me selles mõttes me oleme nagu nihkumas sellisesse rohkem amerikalik ühiskonda, mis võib ka funktsioneerida, aga kuhu me ka üle öö ei jõua ja me oleme siis põhimõtteliselt nagu kahe maailma vahel ja tegelikult ei ole kusagil, sest et meil eraalgatus jõuab neid asju teha ühe kaupa ja jõulukampaania, aga mitte kogu aeg ja riik siis nagu tõmbab ka ennast eemale ja ei keskendu nendele elementaarsetele teemadele nii nagu ta võiks keskenduda. Mina olen ka uurinud natukene seda Eesti inimõiguste kaitse riikliku raamistiku, kui seda nüüd siis kuidagi uhkelt nimetada, siis tegelikult see on hästi killustunud. See on, ütleme, kui vaadata, et kui riigil on kohustus inimõigusi tagada, siis see tegelikult see kohustus jaguneb väga erinevate ministeeriumite vahel, mingisugust koordinatsiooni seal oma vahel ei toimu, mingisugust arengukava, kuidas inimõiguste olukorda Eestis paremaks muuta, ei eksisteeri. Ei ole olemas, ei ole kunagi olnud olemas. Inimõigused eksisteerivad Eesti riigi jaoks, väga ametnike jaoks ja poliitikute jaoks väga tugevalt mingite põhiseaduslike põhimõtetena, mis on kuskil kaugel, kõrgel, kuidagi olemas olevad ja ega me niikuinii neid kuidagi ei rikku. Et väga raske on kuidagi inimestel seostada seda inimõigus sellise reaalse, praktilise, elulise ütleme, olukorraga. Aga kui vaadata jah, neid institutsioone, mis on siis mõeldud riigi poolt inimõiguste kaitseks, siis Eestis tõesti on õiguskantsler, siis on meil soolise võrdõiguslikkuse võrdse kohtlemise volinik, millel on väga palju, eks ole, probleeme, alarahastatus ja nii edasi, ei taheta teda ka riigi poolt tõsiselt võtta. Siis on andmekaitse inspektsioon, eks ole, mis tegeleb väga konkreetse ühe valdkonnaga, aga mis on samuti suhteliselt ebatõhus ja pigem on selline, kuna nemad tegelevad ka ütleme, selle avaliku teabe küsimustega, siis see isikuandmete kaitse pool on praegu jäänud suhteliselt unarusse. Ja rohkem ei olegi, et on need kolm sellist institutsiooni, mis riigi poolt on, osa on nendest väga spetsialiseeritud ja õiguskantsler, eks ole, jaksa kõigega tegeleda ja on mõeldud mitte inimõiguste edendamiseks nii väga, kuivõrd just siis nende konkreetsete kaebuste selliseks reaktiivseks menetluseks välja arvatud, siis see osa, mis puudutab lapse ombudsmeni. Ja põhiseaduslikud õigused on ka inimõigused, eks? No just, et põhiseaduslikud õigused, inimõigused on lihtsalt Eesti põhiseaduses kirjas, eks ole, seal ja see ongi see õiguskantsleri roll. Aga kui vaadata nagu seda olukorda, siis üks etteheide, mis Eestile tehakse rahvusvaheliselt pidevalt ja jätkuvalt, kõik, mis riigi aru on välja vastu lahti võtta, on see, et Eestis puudub riiklik inimõiguste kaitse institutsioon. Ja see on siis ÜRO poolt on võetud vastu juba mõned ajad tagasi resolutsioon, millega kutsutakse üles kõikides riikides asutama riikliku inimõiguste kaitse asutust, mille roll olekski see koordineerimine. Et ta oleks selline sõltumatu asutus, aga ta koordineeriks seda riigi inimõiguste alast tegevust, oleks edendavas rollis. See on nii nimetud siis Pariisi põhimõtetele vastav, eks ole inimõiguste kaitse asutus. Ja Eestis sellist ei eksisteeri. Et on veel mõningaid Euroopa riike, kus seda ei ole, aga siin on üks suur ütleme selline tühimik, mida aitakski selline asutus kindlasti täita.
aga nii palju kui meie oleme sellest näiteks rääkinud ka riigi, ütleme nii poliitikutega kui ametnikega, on selge, et meie sellise õhukese riigi kontekstis keegi mingisugust uut institutsiooni juurde looa ei taha. Ja ongi nii, et kuna nagu tahetakse läbi saada Eesti selle õhukese riigi mõttes sellist hästi minimaalselt, me täidame kõiki need inimõiguskohustusi ka täpselt nii palju, kui nüüd keegi meile just mingit rikkumismenetlust või väga tugevat nagu survet ei avalda, et siis me täidamegi seda ainult sellel absoluutsel miinimum tasemel, mida need rahvusvahelised reeglid meile ette kirjutavad ja me ei mõtle seda, et milleks need inimõigusi tegelikult vaja on või mida näiteks ka meie enda põhiseadus nõuab, et väga palju inimõigusi on ka selliseid, mis on nagu meie põhiseadusega on praegu vastuolu, aga seda nagu välja ei tooda. Ja ka institutsioonid on muidugi, minu arvates on nüüd selline jäämäe tipp, eks pealispind, et neid võib olla, võib juurde luua, aga kui ei ole seda A, ühiskondlik äratundmist, siis ei juhtu midagi ning B, ta on ikkagi teatud mõttes kaadri küsimus, inimeste küsimus. Kui meil oleks, tekiks järsku, ma ei tea, Wolfgang Schäuble saanane minister näiteks, kes on ratastoolis või midagi sarnast, siis ma arvan, et ka võiks muutuda üsna palju. See kõik on teatud mõttes ka nagu juhuslikuse küsimus. Aga kokkuvõttes see ära tundmine pluss kaadrid, eks no, institutsioonid, näiteks ka Venemaa presidendi administratsioonis, kui ma ei eksi, on inimõiguse volinik, eks ka mida ta tegelikult tähendab, on ise oma küsimus. Et kui me teeksime ühe institutsiooni juurde, ilma et Eestis see üldine asjadesse suhtumine muutuks, ma ei usu, et midagi ikka oluliselt paremaks. Aga keegi peab ju seda muutma. Et küsimus ongi, et kus see, no see on see muna-kana küsimus, eks ole, et selline institutsioon, selle roll peakski olema seda mõtteviisi sisse tuua, aga samas seda institutsiooni ei saa luua, sest seda mõtteviisi ei ole. Aga selleks ongi meil selline, see, noh, mis ta eesti keeles võib olla, see eelrinne või need sinu organisatsioonis annased asutused, kes viskuvad sotile kui vaja, eks ja siis loovad seda teadlikkust ja peavad lootma, et tuleb ka selline ühiskondlik siis nagu suurem laine järele, eks, aga muud moodi seda teha ei saa. Ma arvan, et tänase saate lõpetuseks, kuigi loomulikult me räägime ju inimõigustest igakord, kui me räägime Eesti riigi tulevikust ja selle ees seisvatest ülesannetest, siis lõpetuseks tahaks soovida meie valijatele ja vaatajatele seda, et nõudke oma saadikukandidaatide käest, et nad muudaksid inimõigused importkaubast millekski selliseks, mida me hakkame ise tootma ja mis veel kõige toremadam oleks, mida me hakkame võib-olla edaspidi ise eksportima. Ja selleks, et juuretis on olemas, me näitame saate lõpuks intervjuud inimõiguste keskuse töötajaga, kes enda jaoks on need asjad ilusasti lahti mõtestanud, kes teeb igapäevaselt seda tööd ja tal on, mida teile öelda ja mida ma arvan tasuks ka poliitikutel kõrva taha panna. Aitäh teile! Kus veel kui mitte inimõiguste keskuses küsida, kui hästi Eesti inimesed tunnevad inimõigusi? Tegelikult tuleb öelda, et aasta-aastalt järjest paremini. Et me oleme siiski teinud viimastel aastatel teatud hüppe edasi, aga loomulikult on veel oma jaoks arenemisruumi. Üks asi, millest see kindlasti väljendub, on kas või see, kui me vaatame võrdõigus voliniku praktikat ja avaldusi, siis tegelikult on tema juurde üha rohkem pöördumisi ja ka õiguskantsleri juurde on rohkem pöördumisi, ka meie poole on aktiivselt inimesed pöördumas, et see on kindlasti üks viis, kuidas mõõta sellist teadlikkuse, vähemalt mis puudutab, kuhu pöörduda oma õiguste kaitseks poolt. Ja mis asjus pöördutakse põhiliselt? Meie poole ma tooksin ära võib-olla kolm sellist valdkonda, mille puhul kõige rohkem on pöördutud. Need on vangide õigused, need on puuetega inimeste teenuste kättesaadavus, ja kolmandaks kõik, mis puudutab perevägivalda, lähisuhtevägivalda, soolist sel põhjal diskrimineerimist. Kas inimesed saavad inimõigustest, üldse oma õigustest teadlikumaks ka selle kaudu, kui ühiskonna tähelepanu on pööratud mingile seaduseelnõule, mis parajasti Toompeal on ettevõetud? Kindlasti üks asi on seaduseelnõud, mis teadlikkust tõstavad ja teine asi on, kui mõni teema on meedias väga tugevalt fookuses. Ma näiteks mäletan, kui voliniku praktikas tulid järjest kaasused meedias, kus oli siis diskrimineeritud lapsevanemaks olemise tõttu, kas siis rasedaid naisi või
hiljem lapsehoolduspuhkuselt naasvaid ja siis ka kohe meil hüppeliselt tõusis tegelikult inimeste pöördumiste arv. Ja sama võib ka öelda selle kooseluseaduse ümber toimuvaga, et väga paljud inimesed hakkasid oma lugusid rääkima ja nad küsisid küsimusi seoses oma lastega, kohaliku omavalitsuse teenuste puhul, et kas nad on perekond, kas nad võivad minna neid küsima. Nii et kindlasti võib öelda, et see tõstab. Praegu on üks fookus kindlasti puuetega inimestel seda nii töövõimereformi pärast, kui tegelikult see on pikem protsess, mis on alanud ka haridusliku erivajadustega laste teenuste koondumisest maakonnakeskustesse ja lisandub töövõime ja tegelikult ka üldine puuetega inimeste teadlikkuse tõus. Kas on niisuguseid õigusi, mille kohta inimesed ei oskagi nagu arvata, et mul on selleks õigus ja te tegelikult siin keskuses sooviksite, et selle alast teavet oleks rahva hulgas rohkem ja et inimesed ka sellepärast pöörduksid? Võib-olla üks teema, mida jah ei teadvustata, kuigi sellest on nii palju ja pikki aastaid räägitud, on tegelikult kõik, mis puudutab lähisuhte vägivalda. Et kuigi inimesed nagu pöörduvad, siis statistika näitab ikkagi seda, et seda on endiselt nii palju. Naised endiselt ja ka mõned mehed valivad selle tee, et nad jäävad sinna vägivaldsesse suhtesse ja nad ei tunne võib-olla piisavalt neid õiguse ja võimalusi, mis neil tegelikult riigis oleks, et sellest suhtest lahkuda. Kas siis alustada kriminaalmenetlust oma partneri vastu, minna varjupaika, otsida abi. Et see on kindlasti üks veel, kus oleks vaja selgitustööd teha. Me kindlasti kuulume selles mõttes selle maailma osa hulka, kus on inimõigused üsna hästi kaitstud. Loomulikult palju on teha, aga meie õnn on ka see, et tegelikult inimõiguste puhul meil on need kaitsemehanismid olemas. Meil on politsei, meil on kohtud, meil on Euroopa inimõiguste kohus, kui Eestist ei saa abi. Aga eks te isegi näete, et meediast ikkagi tulevad aegajalt välja juhud, kus alaealist last on pikalt tema tahte vastaselt seksuaalselt ära kasutatud, kus väikest last on piinatud. Nii et on meil ka veel tee minna. Mis on teie enda jaoks see põhiline õigus inimesel, inimeseks olemisel? Inimväärikus. See, millel tegelikult ju kogu inimõiguste kontseptsioon baseerubki, et inimväärikust ei saagi igakord seadusesse kirjutada, seda on ka vahel isegi keeruline öelda, mis see on kuidagi väga sügavalt isiklik tunnetus meil kõigil.